Kali ini saya akan unboxing Ciki berhadiah lagi nih guys. Ciki Doraemon. Oke. Tapi sebelum kalian nonton, jangan lupa pencet tombol like and subscribe. Kali ini saya akan merapikan dulu. Oke, udah siap kan? Kita buka yang pertama. Kosong. Ini berat, berat. Betul. Dapat bros. Tag yang ketiga. Guys, dapat gelang ikat rambut. Ada dua. Berat nih. Uang guys. Tuh. 2.000. Kosong. Ayo buka. Sobek guys, uang sobek. Ini gak apa-apa, alhamdulillah. Kita taruh sini. Top yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Penggaris warna. Kosong. Cakar tuh. Cakar. Kosong. Kita cobain dulu guys. Enak. Belum like yang ke-6 ini buka, cepat like tombol subscribe yang ada di bawah. Dapat uang guys. 2.000. Kita buka. Uangnya itu keras, mantap. Oh, ada dapat satu guys. Kura-kura. Ada dua. Dua guys. Tali rambut ya. Kura-kura ninja ya, mantul ya. Ini susah deh. Wah, cepat, tolong subscribe di bawah subscribe. Kalau tidak tembak nih. Wah, subscribe. Berat, mantap. Apa ini? Tuh. Nah, kecil. Oh,
coba kayaknya sih kayak lipan itu ya. Oh, mantul. Mantap. Ini yang terakhir guys, semoga dapat uang 100.000. Langsung saja kita buka. Siap. Aku uangnya guys, uang 2.000 ya. Guys, mantul. Oke, kita ketemu dulu. Kita dapat uangnya tuh 6.000, uang kertas 2.000, 6.000 sama mainan. Cepetan pencet subscribe sama mainan tuh banyak guys, adaan semua. Jangan lupa pencet like, komen, and subscribe di bawah ini, dan share ke semua sosial media yang kamu punya. Dadah.